אין היינטיגע היום יום פון י"ב אדר שרייבט דער רבי אזוי, כתיב, ס'דא א פסוק מתן אדם ירחיב לו. מענטש גיט איז ניט ער וועט פעלן ביי אים נאר פארקערט ירחיב לו. נאך שטייט ולפני גדולים ינחנו. טייטשט דער רבי אזוי, יש לך אנשים שהם גדולי השם בחכמתם או בעושרם. גדולים, עס קען זיין מענטשן זיין גרויס אדער אין זייער חכמה אדער בגשמיות זיין זיי גרויס אין זייער עשירות. דאס זאגט דער פסוק, מתן אדם, וואס הייסט מתן אדם? נישט דער מענטש גיט געלט, דער רבי טייטשט מתן אדם מיינט ער גיט די אדם, כשאדם נותן את האדם שלו, באיזה התעסקות בהחזקת הדת, ער גיט אוועק די אדם זיינע, דאס הייסט וואס איז די אדם? זיין מח, זיין לב, זיין כוחות האדם, ער גיט אוועק, וואס הייסט ער גיט אוועק? בשעת א מענטש לערנט פאר זיך, ער דאווענט און זיין אייגענע לערנען און דאווענען, גיט ער דאך נישט יענעם, דאס איז צוליב זיך. דערפאר טייטשט דער רבי מתן אדם מיינט ער גיט עס אוועק אויף החזקת הדת. ער איז עוסק אין החזקת הדת, ער גיט אוועק זיין קאפ און זיין הארץ פארן אייבערשטנ'ס וועגן, אויף דורכפירן דעם אייבערשטנ'ס כוונה אויף פארשפרייטן אידישקייט אין זיין סביבה. אויף דעם זאגט דער פסוק הנה לא זו בלבד כי ירחיב לו, אמאל קען א מענטש טראכטן אז ער געבט אוועק זיין קאפ און הארץ אויף אויפטון און פארשפרייטן אידישקייט, פעלט אמאל אין די אייגענע אין די אייגענע גידול רוחני. דערפאר זאגט דער פסוק, נע, עס וועט אים גארנישט פעלן, ירחיב לו. איז די באוואוסטע ווארט פון אלטע רעבן, אז בשעת א מענטש טוט צדקה, איז נעשה מוחו וליבו זכים אלף פעמים ככה. און נאכמאל, לא זו בלבד כי ירחיב לו, אלא עוד זאת כי לפני גדולים ינחנו, ער הייסט, ער שטייט נאך העכער פאר די גדולים. איז אמאל א מענטש וואס ער פארנעמט זיך מיט החזקת הדת, און אויבנאויף קוקט ער אויס אז ער אליין האט נישט קיין צייט צו אליין לערנען וויפיל ער דארף, און טון אין עבודת הלב וויפיל ער דארף, און דערנאך זעט ער א איד וואס קוקט אויס ווי א גרויסע עבד השם, ער איז גדולים, מיינט ער אז ער פילט זיך נידריגער, זאגט די פסוק ניין, לפני גדולים ינחנו, ער שטייט נאך העכער פאר יענע גדולים.